Membru PCIC ida lori pistola ameasa joven sira iha Terra Santa, Comoro. Membru Polísia Sientífika Investigasaun Kriminál ida lori pistola hodi ameasa seguransa privadu sira iha Terra Santa, tanba seguransa sira la autoriza membru PCIC ne'e atu partisipa festa kazamentu família nian iha salaun Terra Santa. Vítima sira haktuir membru PCIC ne'e hanesan konvidadu iha serimónia kazamentu ida iha sesta-feira kalan iha Terra Santa, maibé to'o iha fatin serimónia tarde, iha ne'ebé tuir regras fatin ne'e nian konvidadu ne'ebé to'o tarde sei la autoriza atu tama. Nune'e membru PCIC ne'e diskute malu ho seguransa iha portaun oin, hodi seguransa privadu sira husik nia tama ba festa laran. Liu tiha oras balu membru PCIC ne'e sai fali husi festa laran ho kondisaun lanu, hodi hasai liafuan mal no pistola hodi ameasa seguransa sira iha portaun. Sin, di'ak, akontese horikalan ne'e, acara ne'e hahú iha tuku 5, tuku 5 ho balu, tuku 9 iha ne'e regras ami taka portaun. Entaun nia mai liu tiha tuku 9, atu ba tuku 10 ne'e, nia mai ami traba nia oin, ami sei husu nia, ami dehan tan be, ó ba laran. Yo, nusá ha'u labele tama, nia ko'alia espertu. Nia ko'alia espertu, ne'ebé kolega ne'e mak dehan ne'e, oh, nia primu mak kaben ne'e, entaun nia ko'alia señora la hamutuk ne'e. Dehan nia primu mak kaben ne'ebé, señora konsege ami fó tama duni, ba to'o tiha laran, hemu lanu, sai fali mai, mai to'o ne'e ko'alia, ko'alia, ko'alia tolok, ko'alia mak evidénsia mak hanesan iha vídeo ne'e. Nia hasai armas, nia karrega kartus musan monu, nia mak na'in hili duni kartus musan. Nia liafuan mai ami ne'e, nia tolok ami, nia dehan tanba saida mak ami labele tama. Tolok patraun, tolok ami seguransa sira-ne'e hotu, nia hasai armas ne'e, nia karrega duni, maibé bala musan mak monu tun ba rai, nia mak na'in hili. Ne'ebé, konsege nia mai ne'e, ami fó tama duni nia, hanesan mak nia tama to'o laran tiha, nia hemu lanu, nia sai fali mai buka fali ami ne'e. José Octávio da Costa konsidera aktu membru PCIC ne'e krime, tan ne'e vítima sira hato'o keixa ba Polísia Nasionál Investigasaun Kriminál. Nune'e iha sábadu ne'e, Polísia Servisu Investigasaun Kriminál hasoru vítima sira iha fatin akontesimentu no lori kedas vítima na'in-rua ba iha Komandu Jerál PNTL, hodi presta deklarasaun iha Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál. João Carlos Marito da Costa, GMN.